Lepaskan itu semua, Aceh. Tunggal Ika, moto simbol bangsa Indonesia, yang artinya berbeda-beda kita tetap sama. Apakah selama ini kita sudah dianggap sama oleh masyarakat dan negara? Nyang ban dihina tanyoe lé Jawa kali nyoe. Ikei ya, tabeusyik beurah kan saboh hana pintu-pintu. Mandum beutôi tabeusyik beurah ya. Heboh kontes waria. Haji Uma janji kawal proses hukum dan cari sosok berselempang. Agam ngon inong Amat Kreh nyan peumalée Aceh. Keh hana tinggai di Aceh. Ma nyang meu'oh masjid keudeh nyang meubalée Aceh. Aku paling geurem kayak gitu, Mom. Karena aku nggak tinggal di Aceh masalahnya. Kalau misalnya aku tinggal di Aceh, oke lah kan. Indonesia 2024. Maka saya wabarakatuh, syarah, lheueh John Yahya itu bietlah waria. Lheueh cerita si John Yahya nyoe ka meurusan lom si Cong. Hui, peugöt nek si Cong, Cong. Kata untông ikah keu nyan kreh. Ketika engkau mengatakan, "Apakah kita sudah dianggap sama oleh masyarakat?" Maka Allah menjawab, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh, Kami benar-benar telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Bahkan kalau kita lihat di dalam perspektif Islam dan juga menurut psikolog, status para waria 99% yang dipengaruhi oleh faktor lingkungan. Lepaskan itu semua, Aceh. Juara. Bhinneka Tunggal Ika, moto simbol bangsa Indonesia, yang artinya berbeda-beda kita tetap sama. Apakah selama ini kita sudah dianggap sama oleh masyarakat dan negara Indonesia? Dengan banyaknya stigma, diskriminasi, kemiskinan ekonomi yang dialami oleh teman-teman transpuan, susah mengakses kesehatan, pendidikan, lapangan pekerjaan yang semakin dipersulit, itu membuktikan bahwa kita jauh dari kata sama. Hari ini, kita tidak berjuang dari nol besar, melainkan melanjutkan perjalanan teman-teman terdahulu yang telah merebut ruang mengadvokasi kebijakan, sehingga kita bisa menjadi diri sendiri dan bebas berekspresi hari ini. Sekarang untuk kita semua, marilah bergandengan tangan, merangkul satu sama lain, hilangkan ego masing-masing untuk mencapai kesetaraan yang selama ini kita perjuangkan. Karena kita bersatu, Transpuan Indonesia. Saya, Nyak Ayu Sareh, Miss Beauty Star Aceh. Teurimong geunaséh. Bro, Aceh, Aceh. Nyang ban dihina tanyoe lé Jawa kali nyoe. Ikei ya, tabeusyik beurah kan saboh hana pintu-pintu. Mandum beutôi tabeusyik beurah ya. Leupah pajoh dum. Konser. Ka sigoe ka uki. Sibrai tham. Hana beukotek, le pajoh péng. Ma tapeugah hanjeuet ulama. Ka beutôi nyang beucik droen peugah. Ijajah habéh-habéh Aceh kali nyoe. Nyang meunyoe punggong, lé guak, ipatho ié, lé patho ié, ruwah uli lom. Nyak glu Aceh kali nyoe. Cok maruah Aceh kali nyoe, nyang Aceh ya, mom-mom luwa. Tho peutheun lom. Wak pajoh boh bak Jawa. Le ibi péng. Heboh kontes waria. Haji Uma janji kawal proses hukum dan cari sosok berselempang Aceh. Senator Indonesia asal Aceh, H. Sudirman alias Haji Uma mengapresiasi jajaran Polda Metro Jaya yang akan meminta keterangan panitia kontes transgender atau waria di sebuah hotel di Jakarta. Beberapa hari lalu, pihak kepolisian juga menyatakan akan meminta keterangan pihak hotel selaku penyedia tempat terhadap kegiatan yang disebut tidak memiliki izin. Kita mengapresiasi langkah cepat aparat kepolisian dari Polres Metro Jakarta Pusat, Polda Metro Jaya. Kami akan memantau dan mengawal prosesnya hingga tuntas, kata Haji Uma menjawab serambinews.com, Rabu 7 Agustus 2024. Haji Uma mengatakan, kontes transgender yang merupakan bagian dari LGBT merupakan kegiatan yang melanggar konstitusi dan norma yang berlaku di Indonesia. Selain itu, lanjut Haji Uma, kontes yang dilaksanakan di salah satu hotel di Jakarta, diduga digelar pada Minggu 4 Agustus 2024, telah menimbulkan kegaduhan atau mengganggu ketertiban masyarakat di Aceh. Ditambah lagi, polisi sudah menyatakan bahwa panitia kegiatan itu tidak mengantongi izin dari pihak kepolisian. Mamat Kreh nyan, agam ngon inong Mamat Kreh nyan peumalée Aceh. Keh hana tinggai di Aceh. Ma nyang meu'oh masjid keudeh nyang peumalée Aceh. Aku paling geurem kayak gitu, Mom. Karena aku nggak tinggal di Aceh, masalahnya. Kalau misalnya aku tinggal di Aceh, oke lah kan. Agam bangai. Peue na kusulut yah kah? Kadang yah kah ngon ma kah, kadang deh imeu'oh meuneh laôt. Nyan peumalée-malée Aceh. Miss Beauty Star Indonesia 2024. Maka saya pikir sudah cukup dalil bagi polisi ya untuk mengusut kasus ini sampai tuntas, kata Haji Uma. Selain mengawal proses hukum, Haji Uma juga menyatakan timnya sedang mencari informasi tentang sosok waria berselempang Aceh yang ikut dalam kontes itu. Indonesia 2024 disematkan kepada Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara, lheueh John Yahya iteubiet lah waria. Lheueh ceurita si John Yahya nyoe ka meurusan lom si Cong. Hui, peugöt nèk si Cong, Cong. Ka thèe untông ikah keu nyan kreh, Cong. Kreh, bèk sampai reupah keu lé awak nyoe ramé-ramé irinta aneuk kreh teusok luwa, Cong. La ilaha illallah. Keupeue ka peugöt nyan, ka peue han ka boh daerah-daerah laén, keudeh keupeue meucéh ka boh nan daerah Aceh. Sehingga jinoe ureueng geupike, ada beberapa orang-orang mengira bahwa sengaja dimenangkan ureueng Aceh. Sebenarnya kan? Padahai kon, gara-gara kah sidroe beudaleh keu ureueng Aceh laén hai bui hai. Bukan peugöt, Cong. Bukan ka piléh boh-boh sidom keudeh daripada ka peugöt nèk keu inan. Nyang ka eu ka penjara kah. Ka sép di Aceh nyoe ithèe ngon ganja, Cong. Bèk lé ka tamah, meutamah lom model-model lagèe kah. Sang-sang ipike lé awak luwa nanggroe Aceh nyoe ka hana lé seuramoe Meukah. Padahai kok brat mantong meuseuramoe gara-gara kah. Hana lé patéh lé gob lé inoe nanggroe Aceh nyoe gara-gara kah. Terlepas itu kontestan itu di Jakarta, di mana, di alam gaib, di alam barzah, pokok jih nyan ikah meurusan ngon ureueng Aceh. Nyan ka preh ikah, Cong. Nyan ka preh mantong. Kudeungoe-deungoe kah daerah Sarè gampông keuh. Nyan ka preh mantong geuteumeung lé ureueng Sarè geupeuduek neuga bak tangkurak keuh, Cong. Nyan ka patéh kèe, Cong, ka cok ju tah-tah, ka bungkôh, ka beurangkat, ka pinah ju kaka keudeh u Thailand. Nyan inan kah cocok. Nyan hinan kah cocok. Meunyoe i Jakarta nyan ka ipreh mantong kah tinggai ibeurkah keu mantong. Nyan lôn yakin aléh nyoe, Cong, insya Allah jeuet keu lôn suka agam. Halo, lôn kulakèe meu'ah keupada, bèk na kudeungoe suara klarifikasi kah. Dek Cut, Dek Cut, mohon maaf. Nyan ipeuduek keu lam seupôt, Cong. Oh, la ilaha illallah. Gara-gara kah, Cong, panitia-panitia meuramah. Gara-gara kah sidroe, panitia meuramah. Nyang harus jih panitia hana terlibat, walaupun jih menyelenggarakan atra kaum Nabi Lut, gara-gara kah, jih panitia ibungkôh kah, kah ibeurkah. Jadi meunan mantong sagai nyang peureulèe kusampaikan, Cong. Meunan cit wahai pemerintah di mana pun berada, khusus jih pemerintah Aceh, le that jinoe nyang model-model peuinong-inong droe. Jangan sampai generasi-generasi aneuk-aneuk miet Aceh nyang teungoh berkembang, tiba-tiba jeuet keu cong akibat ikalon kah. Dan adak hana ikalon kah ramé cit jinoe taeu bak keudè kupi agam peuinong-inong droe, meungon sabe inong hana peue cap lé lah hai cong palé. Gak ka meuka-meuka ubak-ubak kreh lagèe kèe, ka pasti jaminan jeuet keu agam. Nyoe peuinong-inong droe nggak bisa cut. Peucut-cut droe, bah peucut ikah kreh ikeue, la ilaha illallah. Jadi nyoe, Cut Bul sampaikan kepada mungkin WH-WH, WH Lhokseumawe hana peue kamayang, meunyoe WH Lhokseumawe langsôi beureukat, mah hana kutu'oh lôn WH-WH laén. Semoga WH-WH laén pun melakukan hal yang sama, menindaklanjuti teuh nyang kira-kira cong-cong, bèk ipeugah generasi anco gara-gara cong nyan. Nyoe hôi ka si cong, hôi ka si cong, nyoe cong ka teungoh. Indonesia 2024 disematkan kepada Aceh. Kita sudah dianggap sama oleh masyarakat dan negara Indonesia. Ketika engkau mengatakan, "Apakah kita sudah dianggap sama oleh masyarakat?" Maka Allah menjawab, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh, Kami benar-benar telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Bahkan kalau kita lihat di dalam perspektif Islam dan juga menurut psikolog, status para waria 99% yang dipengaruhi oleh faktor lingkungan dan juga merupakan unsur kesengajaan dari segi perilaku ataupun penampilan. Maka kalau misalnya kita pandang dalam sudut hukum Islam, sudah jelas, baik kita kaji dalam ayat dan hadis, maka hukumnya adalah haram, bahkan dikatakan sebagai sifat yang menyimpang dari kodratnya seorang manusia. Ingat, kita dilahirkan berjenis kelamin laki-laki itu pilihan Allah. Begitu pula kita dilahirkan berjenis kelamin perempuan juga pilihan Allah. Karena itu adalah takdir mubram, artinya ketentuan Allah yang tidak bisa dirubah. Tetapi laki-laki yang berpenampilan seperti perempuan adalah pilihan pribadi. Begitu pula perempuan yang berpenampilan laki-laki adalah pilihan pribadi. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "La'anallahul mutasyabihina minar rajuli bin nisa." Allah melaknat laki-laki yang menyerupai wanita, "wal mutasyabihati minan nisa'i bir rijali." Begitu pula wanita yang menyerupai laki-laki. Dari hadis ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin mengembalikan jati diri manusia kepada tempat yang fitrah. Ingat, fitrahnya laki-laki itu tertarik kepada perempuan, dan fitrahnya perempuan itu tertarik kepada laki-laki. Ketika laki-laki tertarik kepada laki-laki, dan ketika perempuan tertarik kepada perempuan, itu namanya penyakit. Dan penyakit itu bisa diubah dengan menerima kebenaran dalam hati. "Ya ayyuhan nasu inna khalaqna min dzakari wa untha." Wahai manusia, sesungguhnya Kami menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan juga seorang perempuan. Artinya, Allah tidak menciptakan waria, hanya laki-laki dan perempuan. Maka ketika engkau mengatakan dirimu perempuan, maka lihatlah ke bawah. Sosis apa donat? "Fafiru ilallahi inni lakum minhu nadhirum mubin." Maka katakanlah kepada mereka, "Ya Muhammad, bersegeralah kembali taat kepada Allah. Sesungguhnya aku adalah sang pemberi peringatan yang jelas dari-Nya untukmu." Menurut Haji Uma, sejauh ini belum ada satu pihak pun di Aceh yang bertanggung jawab atau mengklaim ikut mengirimkan perwakilannya dalam kontes waria itu. Haji Uma menduga, panitia sengaja memenangkan waria berselempang Aceh di acara itu dengan tujuan untuk menimbulkan kehebohan dan kontroversi, terutama di kalangan masyarakat Aceh. Berdasarkan keterangan dari beberapa orang yang sudah menonton video lebih lengkap tentang kontes itu, waria berselempang Aceh yang memenangi kontes kalah cantik dan kalah pintar dibandingkan peserta dari daerah lain, sehingga penobatan waria berselempang Aceh ini sebagai pemenang dianggap sebagai akal-akalan panitia untuk menarik perhatian publik, sekaligus menyerang harkat dan martabat Aceh sebagai provinsi yang menerapkan syariat Islam. Itu penghinaan bagi Aceh. Saya justru menduga mereka sengaja membenturkan penerapan syariat Islam di Aceh dengan memenangkan peserta dari Aceh yang tidak jelas asal-usulnya, ungkap Haji Uma. Haji Uma menambahkan orang Aceh hanya ada laki-laki dan perempuan. Tidak ada sudut yang mengatur legalitas waria di Aceh. Sementara itu, admin memberitakan, polisi akan meminta keterangan panitia penyelenggara dan pihak hotel di Jakarta Pusat berkait pergelaran kontes kecantikan yang pesertanya diduga waria atau transgender. Selanjutnya, pihak panitia dan hotel akan dilakukan pendalaman dimintai keterangan, ujar Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol ADR Isyam Indradi, kepada wartawan, Selasa 6 Agustus 2024. ADRI mengatakan, pemeriksaan akan dilakukan penyidik Polres Metro Jakarta Pusat.